you ready to sing with me? Büünkü programamızın kahramanı genç bir oolan, angısı 8 yaşından beeri türkücülüklän zanaatlanêr. Moldova devletinin hem başka ülkelerin sţenalarına etişmäk yolu için "Onnar bizä örnek" programasında büün annadêr Dmitriy Jelezoglan. Dmitriy, isteerim sölemää sizä saa olasınız, ani büün kayıl oldunuz kabletmää bizi. Da bizim olacek kolayımız açmaa Dmitriy Jelezogluyu Gagauziyanın hem Moldova devletinin yaşayannarına deyni bir başka taraftan. Dmitriy, dooru annadıysaydık, sizin yaşamanızda şindi bir eni etap gider. Ne diişilmeklär var yaşamanızda? Biz gördük büün, ani siz zanaata işlemää başlamışsınız. Başlamışsınız işlemää diil türkücü olarak, ama bir üüredici olarak. Gerçektän benim yaşamamda çok işlär diişildi. Büüyeriz. Hem tvorçeskiy planda, hem dä yaştan da olarak. Onun için, sanêrım, ani opıtı, angısını bän topladım herbir yıl, onnan lääzım paylaşmaa uşaklarlan, büüklärlän, ani onnar da çalsınnar, onnar da götürsünnär kendini sţenada. Onun için bän şindi çalışêrım nicä vokal üüretmeni. Biz gördük büün oranda bulunarak türlü metodikaları hem tehnikaları. Bundan isteerim bilmää, çünkü bän kendim bilmeerim, sanêrım, ani Gagauziyanın, Moldova devletinin yaşayannarı da bilmeerlär. Sän kendin bu tehnikaları, bu metodikaları kiminnän üürendin? Angı üüredicilär sana bunnarı terbiettilär? Bän bu yıl bitirdim muzıka akademiyasını. 4 yıl orada üürendim. Orada çok işlär bana verdilär benim üüretmenlerim. Ama şindi kendim oldum üüretmen. Düşünmedim, ani olacam, ani kimsä üüredecäm. Ama ölä yaşamak döndü. Hem var nicä sizä söleyim, ani bän bu işi beenerim. Beendim bu işi. Da bu, açan işini beenersin, bulêrsın türlü-türlü metodikalar da, bulêrsın, nasıl insana, nasıl uşaklara danışmaa, nasıl onnara üüretmää. Ani beendiynän işini, hepsi olêr. Angı muzıka akademiyasını sän başardın Kişinöv kasabasında, hem ne soy zanaat, deyelim, estrada vokalı mı, klasika vokalı mı, ne soy? Bän Kişinövda bitirdim akademiyayı. O akademiyada bän üürendim kanto, estrada, caz, o gagauzça çevirmä. Estrada hem caz vokalı. Aha. Biz bileriz, ani birkaç yıl sıra vardır sän pek aktiv pay aldın türlü yarışmaklarda, halklararası yarışmalarında. O başarılar için dä isteerim biraz lafedäsin, çünkü o senin yaşamanda bir eni bir bilgi, eni bir, deyelim, becermäk hem eni, deyelim, becermeklär peydalandılar o konkurslardan sora senin yaşamanda. Da, bu yıllar oldu çok konkurs benim yaşamamda. Bän hem üüretmenim, hem ilerledim kendi sanatçılık işimi. Bän çıkarêrım kendi türkülerimi. Bän konkurslara giderim. Bu yıllarda bän aldım pay Eurovizionda. Sora diil çoktan geldim turdan. Oldu bir küçük bir gastroli. Gezdik edi ülkeyi, hem çaldık Queen türkülerini, gruppa Queen türkülerini. Kiminnän gezdiniz? Neredä, nesoy geçti bu gastrollär? Kiminnän gezdik? Gezdik Mark Martellan, o Amerikadan bir şarkıcı. Onun sesi çok benzeer Freddie Mercury'nin sesinä. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, ooh, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on. as if nothing really matters. Biz bend, yani komanda, instrumentalistlar Moldovadan, gittik ondan gastrolä, gezdik edi ülkeyi. Estoniya, Latviya, Moldova, Uzbekistan, Kazahstan hem Azerbaycan. Nesoy karşıladılar sizi oralarda? Çok gözäl karşıladılar. Konţertlarda çok genç insan vardı. Yani bän bilerim, ani Queen o muzıka, ki angısını sesleer büüklär, ama o benim, yannış düşünärdim, в общем, bän. No Queen'i çoku beener. Çok insan vardı konţertlarda. Her erdä çalardılar o türküleri, baarardılar. Bän taa bir kerä kendimä bu konkurstan seçtim, ani bän isteerim öteyä dooru ilerletmää muzıkaylan hem yazmaa kendi türkülerimi, ani benim dä türkülerimi insan çalsın bölä с такой толпой. Bölä büük toplantılarlan. Da. Dmitriy, bän isteerim sölemää, sölärkän, ani isteerim yazmaa kendi türkülerimi dä, angılarını insan beenecek hem dä başlayacek çalmaa bölä büük toplanıp biri-birlerinnän. Sän büün angı muzıkacılarlan çalışêrsın? Kim sana yazêr lafları, kim sana yazêr muzıkayı? Çünkü biz bileriz, ani muzıka tarafından da sän çok başarılıysın. Küçüklüündän bän tutêrım seni aklımda. Senin boban sana yazardı muzıkayı, anan da lafları yazardı. Büün bu ekip büüdü mü, genişlendi mi? Yoksa Dmitriy profesional uurunda büüdükçä taa profesional uzmannara da mı danışêr? Osa anan, boban herzaman yanında, bunu yardım ederlär mi? Nu, anam, bobam herzaman yanımda, onnar herzaman yardım ederlär bana yazmaa türkü. Bobamnan biz hep ölä yazêrız türküleri. İşleeriz türkünün üstünä ikimiz. Ama gerçektän komanda da büüdü. Yani şarkıları bana yazêrlar, türküleri bana yazêrlar başka da poetlar. Bän yazêrım, benim dostlarım bana var, yazdılar türkü. Hem bän işleerim leybellan şindi. O leybel bana yardım eder benim türkülerimi biraz taa öteyä dooru ilerletmää, ani taa çok insan görsün bu türküleri. Onnarın arasında, bu yaratmaların arasında, angılarını sän büün ilerledersin hem yazêrsın, gagauzçası var mı? Ani genellikle şindi rusça türküleri yazêrım. Ama yakınnarda çıkacek bir eni gagauzça türküsü. Yakınnarda deyni ne zaman? Biz düşüneriz, ani kış vakıdında, bekim dä GRT-da Новогодний огонёкta olacez. Eni yıl programasında Dmitriy Jelezoglunun eni türküsü gagauz dilindä mutlaka. Bekleriz, saalıklan etişärseydik eni yıla, Dmitriyi görecez eni yıl programasında. Dmitriy, sän tutêrsın kendi ilk türkünü gagauz dilindä aklında? Bendä vardı iki ilk türkü gagauz dilindä. Lelücük hem dä Martıcık. Onnarı yazdım, açan bän 8 osa 9 yaşındaydım, bän pek prost bu vakıtları tutêrım. No, te biz sizinnän büün lafettik, benim kafama geldi, ani biz yazardık eni yıl programasını 2007-nci yılda. Da bän orada ilk kerä çaldım kendi o zaman hitımı, Lelücük. Da. Tutêrsın aklında lafları? Var nicä çalasın iki sıra bizä? Var nicä çalayım. Dineyelim o zaman. Benim lelüm pek gözäl, o mobilniklän gezer, mesajlar ona geler, çocuklar onu beener. Eh, lelü, lelücüm, progresli benim lelücüm, internettä o gerer, çocuklarlan konuşêr. Benim lelüm pek gözäl, o mobilniklän gezer, mesajlar ona geler, çocuklar onu beener. Benim lelüm pek gözäl, o mobilniklän gezer, mesajlar ona geler, çocuklar onu beener. Eh, lelü, lelücüm, progresli benim lelücüm, internettä o gerer, çocuklarlan konuşêr. Eh, lelü, lelücüm, progresli benim lelücüm, internettä o gerer, çocuklarlan konuşêr. Dmitriy, Sän şindi aklınıza getirdin Lelücük türkünü, ama benim aklıma geler taa bir klip, bilmeerim, türkünün adını sän söleyecän. Klip, angısını çıkardıydılar, yardımcı olduydular GRT kanalın uzmannarı, Güneşçik için laf gidärdi, baalarlar içindän bir gözäl kızçaazlandın sän. O türkü ne sayılır? O Kiriyet kızı, o benim hem ilk klipim yaşamamda. Alis gözäl işlediydik o zaman, bir gözäl bir klip yaptıydık. Komratta onu çıkardıydık. O kliptän bazän tölä açêrım, görerim onu. Kafama getirerim nasıl o vakıtları. Yani gözäl vakıtlardı. GRT o zaman şindi dä çok saa ol deerim, ani o klip oldu. Ani ilk klip o zaman oldu. Neredä üzümü soltayım, soltayım, gördüm bir gözäl kızı, kaldı aklım. Neredä üzümü soltayım, soltayım, gördüm bir gözäl kızı, kaldı aklım. O uzun boyu onun nicä gül çiçää, gözleri dä masmavi, denizä benzer. O uzun boyu onun nicä gül çiçää, gözleri dä masmavi, denizä benzer. Dmitriy, bana meraklı, sän bir sıradan bir ayledän çıktın Evrovideniyeyä. Nesoy etiştin? İstedim dä etiştim. İstediynän hepsi olêr. Bana ilkindän bu pek zordu bir şey. Çok kapuları lääzımdı açmaa, sormaa, nicä, nasıl yapmaa, nasıl bu konkursa katılmaa. Çok bir tölä stres vardı. No o tutêr, bu stres tutêr, rezultat olêr sora. Nasıl rezultat? Hem ilk rezultat, это opıt. Görersin, nasıl işleer başka uurda sţena. Da ne kadar taa ileri gidersin, o kadar taa pek isteersin, o kadar taa ileri isteersin gitmää. Bu kapuları açmaa zor mu? Herzaman mı onnar açılêrlar, osa açılmadan pençereyä mi lääzım urasın? Bizim iştä lääzım inogda pençereyä dä urmaa, kapuyu da urmaa, diil sade kapuyu. Çok işlär lääzım urmaa, lääzım ileri sade gitmää. Hem inanmaa kendi kuvedinä, hem komanda kuvedinä. Çünkü o hem önemli. Bu yoksa, kapuyu da uramayacan, pençereyi dä açamayacan. O için lääzım kendi kuvedinä inanmaa hem gitmää ileri dooru. Neredä dä olmasa, muzıkada, öbür iştä, herzaman ölä. In the dark, dark Arabian night, all the lights are off, you're my moonlight. I'm excited, you are so mellow. Look at me and just do it slow. Oh, my love, take it easy and do it slow. Oh, my love, take it off and do it slow. Dmitriy, biz büün bulunêrız bir studiyada, neredä sän uşaklara vokal uroklarını verersin, onnarı çalmaa üüredersin, hem dooru seslerini koymaa, dooru soluklarını almaa, hem çıkarmaa gözäl ses kendisindän. Ama bu gerçektän zor bir iş, hem gerçektän çok vakıt alêr. Senin vakıdın kalêr mı dinnenmeyä, kendi işlerinnän zanaatlanmaya hem kendi plannarını ilerletmeyä? Da, siz gerçektän sölediniz. Yani bän işleerim şindi studiyada. Onu açtılar Gagauziyadan benim dostlarım. Onnarlan işleeriz birliktä. Studiyanın adı Seven Notes. Kişinövda işleeriz. Uşaklarlan işlemää hem tölä interesno olêr, hem inogda zor olêr. Üüredicilik işi en zor zanaatların birisi, angısı alêr pek çok vakıt hem kuvet. Ama bakmayarak buna, o büük hudulluklan hergün kendi bilgilerini uşaklara verer. Отличный учитель, очень добрый, И с ним у меня получается каждый раз всё больше, всё больше получается петь и больше. Что бы ты пожелала Дмитрию в дальнейшем? Успехов, радости, чтобы никогда Дмитрий не болел, чтобы всегда было всё хорошо и близкие были рядом. А кем ты хочешь стать, когда повзрослеешь? Певицей. А как ты думаешь, уроки Дмитрия тебе пригодятся в твоей будущей профессии? Я надеюсь, что уроки с Дмитрием у меня в дальнейшем очень сильно пригодятся. Не спеши, и я. Ми, ме, ма, у, а, о, у, э. И ты. Ми, ме, ма, у, а, о, у, э. И ты. Ми, ме, ма. Окей? Он безумно крутой педагог. Его очень сильно любят дети. В профессиональном плане, я думаю, что он достиг неплохих успехов, результатов. Даже не каждый может просто так выйти на сцену, на такую большую сцену и так круто спеть, выдать такую энергетику. Я думаю, что в профессиональном плане он будет достигать только новых высот, расти и добиваться только самых высоких побед. Onun için şindi biraz az kaldı vakıdım, ani kendi türkülerimi yazmaa. Sanêrım, ani bu vakıtlan biraz gelecek erinä. Hem herbir tvorçeskiy insana lääzım вдохновение. O var nicä gelsin, uçsun, sora neresiydi. Onun için bekleeriz onu, açan gelecek. Bir şeylär eni çıkaracez. Söledin, ani hazırlêêrsın bir gözäl yaratma gagauz dilindä, angısı kısa zamanda çıkacek, hem Gagauziya radio televizionunun siiredicileri hem sesleyicileri dä onu sesleyebileceklär hem görebileceklär ekrannarımızda. Bundan kaarä ne soy plannar gelän yıla? Gelän yıla çıkmaa taa büük sţenalara var planda. Plannar var çok. Yazmaa eni türkülär. Bän pek isteerim yazmaa bir albom gelecek yılda. Çünkü bir türkü o azıcık çıkarmaa deyni. İsteerim birazcık eksperiment yapmaa stillerdä. Yani gelecek yıl bana deyni naşsiydi eni getirecek benim tvorçestvomda. Dmitriy, isteerim taa bir temayı büün ilişmää. Diil çoktan Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyası olarak kendi 15-inci yıldönümünü nışannadı. Ölä seçildi karar, ani Gagauziya radio televizionu kompaniyasının gimnı yok. Toplandılar, yaptılar bir konkurs, oldu, yazdılar türküleri, lafları, muzıkayı. Bu gimnı da sän seslendirdin, çaldın. Sana deyni bu ne soy bir işti? Deyelim, bölä cuvapçı bir iş mi, korkunç bir iş mi? Ne soydu? GRT kanalını bän bilerim çok yıllar, ne kadar kendim tuttum aklımda. Oradan bän çekettim kendi tvorçestvomı, o için dä bana geldi bölä bir предложение. Teklif. Teklif, ani pay almaa bu türküdä, çalmaa o türküyü. Bän sesledim onu, gördüm laflarını, beendim. Onun için dä bilä yaptık bu gözäl türküyü. Sanêrım, ani gagauz radio siiredicileri, televizion siiredicileri hem dä sesleyänleri beendilär bu türküyü. Bana bu bişey zor diildi, çünkü GRT o tölä bir sıcak duyguyu getirer. Onca benim ikinci evim. Media prostranstvoda, deyelim ölä. Benim vatanımda var GRT kanal. Onunnan uyanêrım hem yatêrım bän. Benim o canımda, neredä olmasam, o yardımcı bana da, ne dä yapmasam. Öter o herbir sokakta hem dä evdä. Onu sever insan herbir bizim küüdä. O halkın barabar bilä yoldan gider. İki umut hem dä raatlık bizä verer. Dmitriy, büün olaydı kolayın danışasın o 8 yaşındakı Dmitriy Jelezogluya. Acaba ne söleyeceydin ona? Ne söleyeceydim? Sadecä ileri git dä, kendini seslä hem kendinä inan. Çok hoş dışarısı, renkli yapraklı her ersi. Gözäl güz havası, Allahın yaratması. Isıdêr bizim o içimizi, hem sevgiylän doldurêr üreemizi. Gözäl hem şafklı bir güz havası. Bän seni gördüm gözäl altın zamanda. Bir-birimizi sevdik bu renkli dünnedä. Bir-birimizi sevdik çok suuk güz havada. Dmitriy, sän yıllar boyunca zanaatlanêrsın muzıkaylan. Yoktur mu pişman olduun, neçin bu yoldan gidersin da, deyelim, bir başka zanaat ayırmadın? Çok kerä vardı momentlär, nezaman bän düşünärdim diiştirmää biraz sferayı. Ama yapamadım bunu. Hem islää yapamadım, çünkü kendi işimi pek beenerim. Kısmetli kendini sayêrsın? Tabii. Tabii ki kendimi kısmetli sayêrım.